basuang, ujuang rundiang kumpulan kato. Kami maraso bakayakinan, tantu ado sumbang jo gewang, basuo silaf jo saseknyo, bawaan sifat manusia. Apo kok sabab dek baitu? Kami bukan rang cadiak pandai, ulama bukan, alim pun tidak, pangalaman bintang-bintangan, sakadar tahu dek manyimak. Bajalan balabuah tagak, basimpang jalan ka musajik, malandai ka ikua koto. Sutan di Pageran, cadiak pandai dalam nagari, pandai mananai malatakkan, pandai maukua manjangkokan. Bacapek kaki baringan tangan, capek kaki indak manaruang, ringan tangan indak mainai, elok muluik indak padan, sado nan adia di tangah padang nan ko. Sungguahpun di ambo tarabiknyo sambah, kapado Tuan Sutan Palinggih sambah ambo timbokan. Ma nyo, Tuan? Jadi, baritolah. Basabab Tuan dek dituntuik dek paham ilimu kapidoman, indak lah mungkin dipatuik nyato baalua tujuan. Camin taruih lago tubuah kalau babungka ka nan rajo. Elok tapian dek nan mudo nan tumbuah samo disiangi. Alah nan tumbuah iko kini, lah bedakan jamba di lapiak barisi aia cukuiknyo. Atas nama Ketua Panitia, mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh lembaga juga yang lah mensupport acara Festival Seni berjumlah lebih kurang 14 juta rupiah. Ditambah dengan sumbangan atau partisipasi mahasiswa dari berjumlah 500 ribu rupiah. Dan kami mengundurkan Alhamdulillah, tahun 2022 ado 250 ribu rupiah. Total jumlah anggaran dana yang terkumpul di tangan kami saat melaksanakan 14.680.000 rupiah. Maaf, Ibu, ambo lah lupo, Ibu, ambo duduak di dalam. Ibu, kecamatan, kecamatan, Ibu, PKK Nagari juga. Oh, anak-anak cilik ya. Hadir. Yang sama-sama kita hormati Bapak dari siko, siko. Dede. Dede. Yang sama-sama kita hormati Camat Kito, alhamdulillah, telah berhadir. Yang sama-sama kita hormati Ketua KAN serta angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Yang sama-sama kita hormati Ibu DP PKK Kabupaten Agam.